Илимнииргэ специалистарга аналлаах уопсай дьиэ хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү программатыгар киирэн сотору арыллыыта буолуоҕа. Маныаха олохтоохтор номнуо көһөн кыстыыр условияларын оҥостубуттар. Хас да сыл эргэ дьиэҕэ олорбут учуутал кыргыттар саҥа дьиэҕэ киирэн үөрүүлэрэ үрдүк. Дьиэбит наһаа тымныы, аллараатынан үрэр этэ. Бу элбэх оҕолоох ыалларга улахан ытыы боппуруос этэ. Былырыын бу биһиги саҥа ыраас, сырдык, таас, икки этээстээх, толору хааччыллыылаах уопсай дьиэҕэ киирэн турарбытыттан наһаа биһи дьиэ кэргэн үөрэбит. Инники өттүгэр илимнии сайдыытыгар эдэр специалистар кэлэн үлэлээннэр күүс-көмө буолуохтара диэн эрэнэбит. Бу нэһилиэккэ быйыл икки улахан эбийиэк үлэҕэ киирэр. Үтүө дьыала хайысхатынан тутуллан саҕалаабыт культурнай-спортивнай комплекс тутуута салҕанан ис-тас үлэтэ үмүрүйэн турар. КСК-быт эргэ клуб аннытыгар тутулла турар. Урукку клубпут аварийный состояниелаах турбута, ол иһин бу кэлиҥҥи хаҥы тутуулар барыта бу аҕыйахыллаата тутуллан хаҕылаатылар. Восьмиквартирнай дьиэбит, онно бу КСК уже 17 декабрьга открытиебыт буолар. Эргэ кулуупка холоотоххо отой атын хартыына, толору хааччыллыылаах, икки этээстээх киэҥ-куоҥ саалаҕа култуурунай тэрээһиннэр, спортивнай күрэхтэр ыытыллыахтара. Манна билигин үгүстэрэ олохтоох дьон үлэлиир. Бу 15 декабрьга туттарыахтаах туттарыахтаахпыт. Бу зал тугун муостатын тәргэттибит, освещениетын тардыбыт. Уонна иккис офистарын тух линолеумун, плинтустарын оҥордубут. Билиҥҥи туругунан 117 нэһилиэнньэлээх дьоҕус бөһүөлэккэ бу курдук үйэлээх үлэ ыытыллан, олохтоохтор саҥа сылы саҥа дьиэҕэ көрсүөхтэрэ. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Тыйыс кыһыҥҥа олорор кырачааннар санаалахтарын аайы муораҕа барар кыахтара суох. Маныаха Сунтаарга Кэмпэндээйи туһунан таҥыллан оҥоһуллубут туус хосторо Ньургуһун уонна Солнышко уһуйааннарга арылыннылар. Бу үлэ Алексей Игнатьев идиэйэтинэн уонна улуус дьаһалтатын үбүлээһинэн олоххо киирдэ. Любой курортка, санаторийга тынуччалыы один из самых популярных видов лечения. Бу опыт Россия передовой регионнарыгар Татарстан, Москва курдук сирдэргэ киэҥ тарҕаммыта Башкортостан Кемерово диэҥҥэ. Ону буоллаан биһиги онтон хаалсыбакка эмиэ маннык десанттарбыт итиннэхтик киллэрдибит. Наадалаах диэн токуйдубут. Бу хоско биир сеанс үс күн муораҕа сылдьыбыты солбуйар. Галогенератор диэн тэрил көмөтүнэн Кэмпэндээйи тууһа илдьирийэн, быыл буолан тахсан оҕо тыынар уорганыгар, доруобуйатыгар туһалаах. Оҕолор бу хоско олус сөбүлээн сылдьаллар, арааһы ойуулаан, дьарыгыран аралдьыйаллар. Бу хоско туус бар, тыынарга үчүгэй баайа. Бу көй туус. Ньургуһун уһуйаан муоранна куйаар буоллаҕына, Солнышко уһуйаан хотугу Арктика тиэмэлээх. Тус хоһо туһата оҕоҕо элбэх, бу кини оҕо доруобуйатын бөҕөргөтөрүгэр ордук туохтаах, туһалаах. Манна сылдьыбыт оҕолор арый, били арый туохта тыҥаларынан туохтарыгар тыынар органнарыгар арый туохтаах кэһиллиилээх оҕолор үс саастартан хаҕалаан сылдьыахтара уонна манна процедуралыахтара. Кэмпэндээйитээҕи туус собуота чугаһынан былаана аны сир уустара үөрэх-сайдыы тэрилтэтигэр оҥоруохтаах уонна Кэмпэндээйи уһуйааныгар туус хоһун бэлэх уунуохтаах. Ол кэннэ атын улуустарынан сакаастар номнуо киирэ тураллар. Мин даҕаны кырачаан балыстарбын, бырааттарбын кытта туус хоһугар кэккэлэһэ олороммун доруобуйабын бөҕөргөттүм уонна тыынар уоргаммын ыраастаатым. Мария Кобельянова, Ардемий Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Сунтаарга полиция участковай уполномоченнайдара анал идэлээх күннэрин үлэ үөһүгэр көрсөллөр. Полиция үлэһиттэригэр анаан олохтоох дьаһалта саҥа уопсай дьиэҕэ нэһилиэнньэни кытта үлэлииллэригэр хос биэрдэ. Саҥа пууҥҥа тутатына кыһалҕалаах дьон кэлэн барда. Сунтаарбыт нэһилиэгэр администрация иһинэн сэбии бу тыынды добровольческай дружинатын тэриллэн уже үһүс сылын уже үлэлээн эрэр. Онтон бу биһиги Хунтарбыт нэһилиэгин эдэр ыччаттара полиция сотрудниктарын кытта дьуһурстватаххан бу Хунтар районунан дьуһурстваҕа тохтуллар, дьуһурсталлар. Маннык полиция опорнай пууннарын тэрийиини быйылгыттан саҕалаатылар сотору кэминэн үһүс пуун Кутана нэһилиэгэр арыллыаҕа. Комбинат түөлбэтигэр арыллыбыт пууҥҥа олохтоох дьон полицияҕа сыһыаннаах араас кыһалҕалаах боппуруостарын тутатына быһааттарыахтарын сөп. Участковайдар опорнай пууннара бары туох өттүнэн саҥа ирдэбилгэ эппиэттиир. Ирдэбилгэ эппиэттиир туох компьютер, оргтехника, туох остуол олоппос барыта баар. Бүгүҥҥэттэн уже үлэлииллэр. Полиция участковай полномоченнайдара биир сүрүн үлэлэринэн аһыы утаҕы кытта охсуһуу, ону таһынан аргы атыылааһынын контроллааһын буолар. Бу аҕыйах хонуктааҕыта полиция участковай полномоченная бэйэтин оройуонугар баар аргыннан эргинэр чааһынай урбаанньыкка олохтоох дьон аргы атыытын утарар санааларын тиэрдэн, кэпсэтии үлэтин ыыппытын түмүгэр хаһаайын маҕаһыынын үлэтин баҕа өттүнэн тохтотто. Өйдөтөр үлэни үчүгэйдик ыытаннар, дьон кыһалҕатын өйдөөннөр, индивидуальнай предпринимателлэр бу аргы маҕаһыынын бэйэлэрэ саппыт үтүө холобурдара бар. Олохтоох дьон маннык полиция опорнай пууна элбииригэр баҕа санааларын биллэрэллэр. Кырдьаҕас дьоннорбут ыраапыр баккалар манна кэлэн быһаарсан кэпсиэхтэрин сөп диэн. Пууҥҥа Устье нэһилиэгин уонна комбинат түөлбэ участковай уполномоченнайдара үлэлиэхтэрэ. Мира Афанасьева, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Станислав Игнатьевка хас биирдии күнэ былдьаһык. Тыа киһитин хаһаайын быһыытынан уоппускатын кэмигэр дьиэлээхтэрин нус-хас олохторун хааччыйар мөккүөннээх. Бэйэтэ история учуутала. Кэнники сүүрбэччэ сылга идэтин тосту уларытан Белас массыынаҕа суоппардыыр. Бэйэм Майхалга баарбын. Юбилейный карьерден улахан Беласка үлэлиибин. 136 тонналаах. Уоппускабын үллэр аҥааһабын сылга иккитэ кэлэр курдук. Условия бартан үчүгэй. Общага биэрэллэр, хамнаста үрдүк. Промышленность эйгэтин үлэһиттэрэ урут да билигин да үрдүк хамнастаахтар. Станислав манна үлэлиэҕиттэн Сунтаарга учаастак атыылаһан дьиэ туттаары сылдьар, куоракка квартира толкуйдуур, массыына, тэрил эмиэ сөбүгэр баар. Баҕарыам этэ үлэ дьулуһурдуннар. Төһөнөн эдэр хааскар онно бардыннаана. Уонча сылынан иин бэйэлэрин уже ыал быһыытынан даҕаны уонна атахтарыгар турунарга отой үчүгэй идэ дии саныыбын. Билигин алросаларга возможность ынырык элбэх, үлэ миэстэтэ эмиэ тахха турар. Промышленность салаатыгар Сунтаартан билигин да элбэх киһи үлэлии сылдьар. Сунтаардаах дьарыктаах буолуу сулууспата олохтоох кадрдары промышленноска национальнай проект чэрчитинэн былааннаах үлэни тэрийэр. Аҥардас биһиги алроса тэрилтэгэ буолбакка ити Якутуголь уонна ити прогноз полиметалл тэрилтэлэригэр дьоннорбут баранелла киһи кэрэхсиир диэххэ наада. Ирдэбилэ аһары кытааттылар. Уонна биһиги дьоннорбут барбыт дьоннор курдук отсеп почти хуох диэххэ наада. Хамнастара үрдүк, холобур ити улахан большегрудная самосвалларга үлэлиир уолаттар хамнастара 200 тыһыынча тиийэ бар ылаллар. Бу күннэргэ онлайн дьаарбаҥка түмүгүнэн саҥа дьон барыахтара. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Күндэйэ олохтоохторо Николаевтар сүөһүлэрин күн өрүү-өрүү бөһүөлэктэн чугас Дьэпсэй булгунньаҕар улахан күөлгэ уулаталлар. Аҕыйах хонуктааҕыта ыал ийэтэ Сардаана бөрө суолун көрөн сэрэхэчийэн быраатыгар Айаал Игнатьевка бултаһан көрөрүгэр эппит. Чахчыта даҕаны киһи эрэ куттаныах түбэлтэтэ. Бөрө суолун көрбүппүт добуочча буолларатта. Ону ити быраатым булчут буолан онно кэпсээбитим. Бөрө баара баар быылаах диэн. Чугас бааһыт дьэрибит туу эҥин диэммит хөхпүппүт ээ. Бөһүөлэктэн чугас сиргэ бу эргин олорор 2-3 ыал ынахтарын уулаталлар. Эһиил өссө биир бааһынай хаһаайыстыба саҥа хотону туттан үлэҕэ киллэрээри сылдьар. Эдэр булчут Айаал биһигини кэтэһэн олоруо дуо, тыҥ хатыыта булт соноругар барбыт. Онон биһигини кини убайа Алексей арыаллаан илдьэ сырытта. Кэлэр барар эбит, торҕоннообут быһыылаах эдэр бөрө. Быраатым Айаал үөрэтэн көрөн баран ити капкаан иппит, эргийэн көрөн. Манна хэрэхтээх ото үппөҕөҥүн сылдьар бол иһин ити эргиэн эргиэн бу киирэ иһирин булан оруолуна киирэ иһиригэр ииппитигэр через день уже иҥнибит. Алексей этэринэн нэһилиэк сиригэр Харыйалаахха эмиэ бөрөлөр бааллар. Онон улууска ардай аһыылаахтар кутталламмыттар, ордук тыаннан-хонууннан кыыллары кытта эҥэрдэһэн сылдьар сылгыларга. Киристээххэ, Маар Күөлгэ, Күндэйэҕэ, Кутанаҕа, Кэппэндээйигэ сигналлар киирдилэр, бөрөлөр көһүннүлэр диэн. Атаак буоллаҕына Муһунтаар улууһугар биһиэхэ биэс биригээдэ үлэлээччи. Онно бу ааскы түмүгүнэн 12 бөрө ылыллыбыта. Быйыл 500 тыһыынча көрүллүбүтэ. Онтон 204 тыһыынчата ити бултаммыттарга барда уонна 206 уонна билигин бу дьэ бултаныахтаахтарга хаалан тур быйылгы. Булчуттар көмөлөрүнэн бу уулуу киирэр барахсаттарга аны куттал суоһаабатар ханнык. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Дьаархантан төрүттээх Станислав Семенов икки уолаттарын батыһыннара сылдьан көтөр хаһаайыстыбатын бэркэ көрөр истэр. Дьиэтин аттыгар көтөрдөрүгэр анаан улахан дьиэ туттан кыстатар. Ону кытта Дьаархаҥҥа Химиэнэптэр дьиэ кэргэттэрэ түмсэн ынаҕы, сүөһүнү иитэр хаһаайыстыбалаахтар. Уонна бу көтөр иитээһин диэн этэр гылыкыр эрдэхпититтэн эмиэ ман куурусса иитэн кэлбиппит. Кролик, билим буоллаҕынан быйыл туох иитэн көрдүбүт индюк. Онто этигэр аһара тахсыылаах үчүгэй баабыт индюк иитээһин. Ол иһин индюгу дьэ күүскэ иитиэххэ наада. Кини тыынна ыйааһына диэн сүүрбэ киилэ атыыра сүүрбэ киилэҕэ тиийэ барар эбит. Уолаттар Эрсан уонна Стасик хаһаайыстыба сүрүн дьонноро илии-атах буолан атыылаан дьиэ кэргэн экономикатын тупсараллар. Оо, этэргэ олоҕор туһалаах маннык бэйэтэ көрөн иитэн таһаарар оҕо эппиэтинэскэ бэриниилээх буолар. Эппиэтинэстээх да буолар манныкка уонна хантан үп харчы кэлэрин уже билэр. Просто ман дьонтон ылар курдук буолбата кинилэр үлэлээн ылар бэйэлэрин дохуоттара ымыыттарын атыылааннар бэйэлэрэ дохуоттанар харчылара. Станислав эбэтин утумнаан көтөр иитэр буоллаҕына, эһэтин батан уус бэрдэ. Кини хаһаайыстыбаҕа туһалаах тимир тэриллэри оҥорон туһанарын көрөн сөхтүм. Холобур, бу хортуосканы ыраастыыр уонна кыра-улахан диэн наардыыр тэрили көрөҕүт. Аах таһаарар оҥоро сылдьабын үс көлүөһэлэр. Билиннэ бэйэм бырааппар оҥорон биэрбитим. Били буопустаас диэн. Онтум үчүгэй үлэлээн көрдөрөн билим бу эми ол же тугу эрээри өссө тупсарыллан оҥоһуута уже үлэ бу дьон хакаа бу хакааска оҥоро сылдьабын. Улахан биир хаһаайыстыба хакаастаан турар онно бу оҥорон биэрэ сылдьабыт уолаттарбын кытары. Дьиэ кэргэн күннээҕи сандалытыгар перепелка сымыыта, сүөгэй, эт, духовкаҕа буспут индюк барыта бэйэлэрин гиэнэ. Ити курдук төрүт дьарыгынан дьаһанан олорор эдэр ыал барыбытыгар даҕаны холобур буолар. Мария Капельян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Бу Африка зебратыгар майгынныыр убаһа Бордоҥ нэһилиэгэр баар, кини сайын саҕаланыыта ыам ыйыгар күн сирин көрбүтэ. Бу сайыҥҥыттан төлөһүйэ улааппыт убаһаны музей экспонатын курдук көрөн ааһаллар. Хаһаайын Анатолий Анисимов дьиикэй сылдьыбыт сыспай сиэллээҕи бу күннэргэ тутан аҕалбыт. Салгыы кини дьылҕата хайдах буолуоҕай? Атыыбын олооппутун кэннэ бу маннык дьикти баайыҥнаах убаһа төрөөтө. Ону өлөрүөхпүтүн туохтааммыт түөрсүн языктар ылыах буоллулар дии. Буоттан көрдөхө туора кыыл олус сылдьан курдук. Анисимовтар дьиэ кэргэттэрэ сылгыннан, сүөһүннэн дьарыктанан бэрт сэргэхтик олороллор. Хаһаайыстыбаларыгар тоҕус хороҕор муостаах баар уонна үөр сылгылаахтар. Ата бу сылгыбын аҕыйах сылтан ииттим. Уккубут ынаҕа иитэн олорбуппут. Халлаан туруга үчүгэй, ааспа буолан ыла. Абыраллаах ылыынна быһыылаах. Кырачаан сиэн чобуо уол Толик эһээтин батыһа сылдьан эр киһи дьарыгар уһуллар. Сылгыны аһатыыга, булка сылдьыһан айылҕаны кытта алтыһар. Эһэм элбэх баай сылгылаах, кини сылгытын аһытар, Эһээбин кытта сылдьарбын, эһээҕэ көмөлөһөрбүн сөбүлүүбүн. Убаһа барахсан эриэккэс дьүһүннээх төрөөбүт дьолугар тыыннаах муннукка хараллыаҕа, дьон хараҕын үөрдүөҕэ. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Доруобуйа национальнай бырайыак иитинэн республикаҕа ааспыт нэдиэлэҕэ кэлбит уонаҕы суһал көмө массыынатыттан биирэ Сунтаарга тиийдэ. Толору оборудованиенан хааччыллыбыт массыына билиҥҥи уустук кэмҥэ олус тоҕоостоох диэн быраастар бэлиэтииллэр, ыалдьыбыт дьоҥҥо суһал көмөнү оҥорорго условия барыта баар дииллэр. Онон эмчиттэр махталлара улахан. Пандемия кэмигэр уопсай холбоон күҥҥэ чөһүүрбэттэн тахсан быызап киирэр. Тучча курдук ити эпидбригада эпидбригаданы кытары холбоон бу аһаҥамсыны кэлбит ол тойо абыраллаах. Тоҕо диэтэр бээтигэр туох били анал оборудованиетын барыта иһигэр бар уже оснащенный. Ол иһин ол бу выезд диэн түгэнигэр ыксаллаах кэмҥэ бу аһаҥамсыны кэлбит той олус үчүгэй. Юра Егоров слесарь идэтигэр үөрэнэр, ону таһынан бэйэтэ интэриэстээх буолан иллэҥ кэмигэр ювелир сыаҕар дьарыктанар. Былырыын WorldSkills региональнай күрэххэ маастарыстыбатын көрдөрөн иккис миэстэни ылбыта. Быйыл эмиэ кыттаары бэлэмнэнэр. Отой кирэуттан прикладной искусстводан дьарыктаммытым. Билин хау колледжка үөртэн киирэн бараммын декоративно прикладной искусстводан интэриэһиргээбитим. Араас выставкаларга сырпытым, кыттыбытым, хайаабытым. Ювелир дьыалатыгар оҕолор түөрт сыл устата үөрэнэллэр, манна кинилэр араас кэрэ оҥоһуктары оҥорон таһаараллар. Холобура, бу Сунтаар улууһун татыамын биир нэдиэлэ устата таҥан оҥорон таһаарбыттар. Асчыттар куухуналарыгар эмиэ күрэххэ бэлэмнэнии үгэнэ, минньигэс ассыта этээһи биир гына ылбыт. Бу курдук күн ахсын саҥаттан саҥа рецептэри боруобалаан, устудьуоннар таһымнарын үрдэтэллэр. Мин бэйэм үөрэҕирии халамтатыгар үлэлиибин. Былырыын бу колледжка үөрэнэ киирбитим. Тоҕо диэтэххэ, мин санаабар, киһи барыта эбии дьарыктаах буолуохтаах, бэйэтигэр эбии дохуот киллэрээри. Маннык оробуочай идэҕэ уһуйар колледж быйыл саҥа хайысханы ылыста. Саҥа дириэктэр Гаврил Михайлов промышленник идэлээх буолан нефть уонна газ скважинатын оператора диэн салааны арыйан бэйэтэ преподавателинэн үлэлиир. Промышленность сайдан эрэрдэн уонна ол бу тиспит логистика бу эмиэ мосла бу тутуллан бу мин өтүттэн боллун туох өтүттэн бу Ленскэй өтүттэн боллун промышленный тэрилтэлэр үлэлии киирэн эрэллэр. Онно оператор по добыче нефти и газа диэн хаҥа специальность арыйдыбыт. Онно уопсайа 12 оҕону ылан үөрэтэ сылдьабыт. Саҥа арыллыбыт отделение ситиһиилээх үлэһит дьону иитэн-такайан таһаардын. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Блогер диэн кимий, кини туох ханнык сатабыллаах буолуохтааҕый? Бу туһунан култуура салалтатын хамаандата Тойбохойдооҕу оҕо дьиэтин иитиллээччилэригэр блогер оскуолатын тэрийэн ыыттылар. Манна улуус блогердара мустан бэйэлэрин сатабылларын кэпсээтилэр, сүбэ-ама биэрдилэр. Биһиги бу Алмаас эргиэн баан социальнай хайысхалаах граныгар кыттан бу оскуолабытын тэрийэн, үөрэхпитин тэрийэн саҕалаатыбыт. Биһиги үөрэхпитигэр бу хаартысканы сатаан обработкалыырга, видео устарга уонна уопсайынан качественнай контент бэйэлэригэр оҥостоллоругар үөрэтэбит. Култуура үлэһиттэрэ куйаар ситимин кыайа-хото туһаналлар. YouTube ханаалынан, Instagram сирэйинэн бэйэлэрин үлэлэрин киэҥ эйгэҕэ сырдаталлар. Бу соторутааҕыта вакцина туһунан вайн устубуттарын дьон сэргии көрдө. Вакцинаны билиҥҥи үйэ киһитэ барыта бары ылыахтаахпыт, бары ыллахпытын эрэ бу ырыаны кыайар кыахтаахпыт. Маны таһынан үтүө санаа полката туран кыаммат кырдьаҕас дьоҥҥо соһуччу бэлэҕи оҥордулар, ол курдук күннээҕи аһылыктарыгар бородууктанан көмөнү үгүс дьон туһанна уонна блогер оскуолатын кыттыылаахтарыгар Good Food Cafe аһынан күндүлээтилэр. Кэскил реабилитационный киин аатыттан улаханнык махтанабыт. Биһи бу үлэлиир тэҥҥэ үлэлиир ыалларбытыгар, көмөлөспүккүтүгэр, культура отделын үлэһиттэригэр улахан полка добра оҥорон бу көмө оҥорбуккутугар улаханнык махтанабыт уонна туох баар үчүгэйи баҕарабыт наһаа үчүгэй акция оҥороҕут маннык же тэҥҥэ үлэлии туруохпут диэн эрэнэбит. Бу сып-сылаас минньигэс ас билигин Тойбохой нэһилиэгэр айанныыр. Бу курдук култуура үлэһиттэрин хамаандата үтүө дьыаланы оҥороллор. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Үгүс үтүө үгэстэрдээх Сунтаар улууһун Бордоҥ оскуолата тоҕуһун сылын туолла. Манна киһи сөҕөрө оскуоланы араас сылларга бүтэрбит выпускниктар ураты уонна үйэлээх бэлэҕи оҥордулар. 800 тыһыынча уу харчыны мунньан үөрэҕи үөрэх-билии кыһата тупсаҕай ирдэбилгэ эппиэттиир олбуорданна. Оскуола бэлиэ түгэнигэр эрдэлээн эрдэттэн бэлэмнэнэн ситиһии элбэх, үөрүү үрдүк, саҥа кинигэ таҕыста, оскуола өрөмүөннэннэ, музей саҥардылынна. Тэрилтэ киэҥ туттуута Тэтим диэн үҥкүү ансаамбыла оҕо образцовай коллективын үрдүк аатын ылла. Онтон салайааччыта Юлия Еремеева Саха Республикатын культуратын туйгуна буолла. Бүгүн үөрүүлээх күн буолла, оскуолабыт 90 сыллаах юбилейа буолла. Онно түбэһиннэрэн биһиги битте үлэлээбит ансамбл бүүр бэһэтте бу оҕолорбун үөрэтэн такайан үлэлээбит үлэбит ыаналанан ансамблбыт образцовый үҥкүү ансамблын аатын сүктэ уонна отон түгэнинэн туран миэхэ бу культура туйгуна бэлиэт биэрбиттерин эмиэ махтанан тураммын өссө даҕаны үлэлиэм диэн өссө үрдүк эппиэтинэһи үктүм диэн этиэхпин баарабын. Бүгүн хомус күнэ. Мин хомуһум Баһылай Уарап киэнэ. Онтон улуус дьаһалтатын үлэһиттэрэ ким хомуһун ордорон ымыы оҥостоллор эбитий, ону салгыы билиэхпит. Халаяччы буоларын быһыытынан эми хомуспун бэйэм уктаһадьабын. Хомуһу хөбүлээн, хомуһу хатаан, оны хомустаах буолан диэн ыҥырабын. Бу илдьэһэдьэбин суука бар. Хомус эйэ тугу биэрэрий уонна бу учубатыгын каар илдьэһэдьирибкин диэн. Ото хомус тыаһа киһини арчылыыр, араҥаччылыыр, уонна оттон бу биһиги төрүт культурабыт буоллаадьы. Бүгүҥҥү күҥҥэ бэйэбэр икки хомустаахпын, оттон биирин бу тутан олоробун. Бу биһиги Сунтаарбыт улууһун биир биллэр көстөр ууһа Уара Василий оҥорбута. Миэхэ оттон хомуһу күтүөтүм Гоша Тартаков оҥорор. Улууспут бас-көс дьонноро хомуһу ымыы оҥостон илдьэ сылдьаллара, оонньууллара олус кэрэхсэбиллээх. Онтон кырачаан ыччаттарбыт хомуһу эмиэ олус сөбүлээн оонньууллар. Мин аатым Саяна Конечникова. Мин хомустуубун наһаа сөбүлүүбүн. 5 саастаахпар иккис миэстэ буолбутум. Даяна? Мин Даяна Камерован эдьиийим наһаа хомустуурун сөбүлүүр, эдьиийим курдук буолуохпун баҕарабын. 4-5 саастарыгар тимир хомуһунан үөрэтэллэр, онтон 6-7 саастарыгар мас хомуһунан үөрэтэргэ табыгастаах тиистэрэ алдьанар кэмигэр. Мантаны биһи улууска Сунтаар Хомустаа диэн хаштыгынан Инстаграм сирэй нөҥүө ыҥырыы олохтоон, сатыыр, сатаабат киһи хомустаахпын, хомуһунан бу курдук оонньуубун диэн видео устан ыыталлар. Сунтаар Хомустаа диэн акция челленджынан буолан ыытылла турар. Хас киһи кыттан эрэ былаан? Отоман хайаан көрдөх, арыйан көрдөххө иһин добуоча кыттан эрэллэр. Саха сирэ хомустаа уонна хайаан да хомустан. Мария Кавлян, Ардемир Сергеев, Саха телевидениета Сунтаар. Сунтаардааҕы Владимир Николаев аатынан норуот театра Алтонус үбүлүөйдээх сезонугар көрөөччүлэригэр саҥа туруорууну бэлэхтиир. Быыс арыллыан аҕыйах мүнүүт иннинэ кулиса кэннигэр гримернайга долгуйуу сүпсүлгэн. Ким суоҕай манна? Мэник-тэник оҕолор, полицейскайдар, фартуктаах дьахталлар, суут үлэһиттэрэ, эмчиттэр. Барыта интэриэһинэй буолар чинчилээх. Биһиэхэ наһаа долгутуулаах ол курдук бу өр баҕайы били туохха пандемиянан карантинга олорон бараммыт бу бастакы спектакль бу хаҥа кииҥҥэ хабыс-саҥа аан бастаан бу маннык спектакль турар. Ол иһин уота-күөһэ бу били туоҕа тыаһа-ууһа ончу биһиэхэ хаҥа. Театрга хыстыбытым уонча сыл буолла. Бэйэм идэбинэн бырааспын онон бу спектакльга бэйэм быраах оонньуубун травматолога. Мия чугас идэ буолан баан, эорол буолан баан хин бир долгутуулаах. Бу курдук парка хараҥа муннугар муора тобугунан халлаан хабарҕатынан буолбут кыыллыйбыт ыччаттар быстах быһыылара кинилэр дьылҕаларын букатыннаахтык уларытар. Соҕотох уолларын сүтэрбит ыал аймалҕана, кэрэгэй дьылҕа, балыыр, суут, олоххо баар быһыыны-майгыны артыыстар итэҕэтиилээхтик көрдөрдүлэр. Сценаҕа бастакы сүрэхтэниим диэххэ, мин бэйэм артыыс буолбатахпын, мин бу Унтаар үһүс нүөмэрдээх оскуолатыгар педагог-организаторынан үлэлиибин. Зритель холобура бу артыыстар оонньууларын көрөннөр, баҕар бэйэлэр дьиҥ олохторор оннук гыныахтара суоҕа диэн эрэнэ саныыбыт. Ааптар Ираида Попова борук-сорукка драмата аныгы олох ааһан-араҕан биэрбэт биир кыһалҕатын көрдөрөр. Кини сунтаардар туруорууларын көрөөччүлэрин кытта тэҥҥэ долгуйа көрөн, олус үчүгэйдик сатанна диэн сыаналаата. Юрий Дмитриевич биллэн турар наһаа үчүгэй профессионал. Инньэ гынан наһаа үчүгэй туруорууну оҥордо. Артыыстарга улаханнык махтаныам этэ. Ис-истэриттэн иэйэн туран оонньоотулар. Мин бэйэм даҕаны ити сорох түгэннэргэ ытамньыйан ыллым. Көрө-истэ олорор дьон эмиэ хайдах эрэ наһаа долгуйдулар. Уонна били туох эрэ маннык нууччалыы эттэххэ отклик хайдах эрэ маннык били реагируйдуу олордулар. Инньэ гынан мин санаабар бу спектакль сылын-соругун туолла дии саныыбын. Уйдаах буолумаар, бэйэм бэйэбин эчэппиппин. Ким миигин мантан күстэн акаастыа баара? Бэйэм бэйэбин дакаастаабыппын. Уһуннук хатанан олорбут көрөөччүлэр премьераны олус кэтэһэн, үөрэ ылыннылар. Оннооҕор нэһилиэктэртэн кытта анаан-минээн киирэн көрбүт бэриниилээх дьон эмиэ бааллар. Хүннүнэн спектакль наһаа хатаммыт. Уонна ити музыката да хөп түбэһэр мин ханыахпар. Уонна спектакль хылын хоругун хитте диһэн. Атаҕын тосу тэппит уолун наһаа үчүгэй баҕайытык оонньоото диһэн наатым. Уонна та туох Худьуйа Зоя аһара иһигэр киирэн майгыннатта. Дьоллоох дьон сунтаардар аны ахсынньы ыйга республика театрдара кыттыылаах Алыптаах мааска бэстибээли көрөн дуоһуйуохтара. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Ольга Захарова, Радомир Сергеев. Алыптаах ахсынньы ый саҕаланан эдэр ыал Уаровтар дьиэ кэргэттэрэ дьиэлэрин киэргэтэр сүпсүлгэнигэр сылдьаллар. Иккиэн Саҥа дьылы саамай сөбүлүүр күүтэр бырааһынньыкпыт дииллэр. Онон быйыл уратытык көрсөөрү бу оҥоһуктары харыйа оонньуурдарын бэйэлэрин илиилэринэн оҥорбуттар. Бу ый былааны наһаа аптаах-алыптаах кэминэн ааҕабын. Туспа туох эрэ күүстээх, олох энергиялаах курдук саныыбын һэп. Ол иһин былаана бу кэмҥэ били Ис-тас энергиябытын ыраастан саҕалыыбыт дии. Хом санаалар баар буолуохтан онтон ыраастанан, дьиэбит иһигэр ханнык эрэ холобур мал-хал наһаа мунньуллан хаалбыт буолан, онтон эмиэ босхолонон, уопсайынан ыраастыны кэмин курдук көрөбүн. Надежда 13 сыл устата үөрэх эйгэтигэр үлэлээтэ. Оттон билигин киһи психологиятын ис-иһиттэн үөрэтэн онлайн курстары ыытар. Кини дьарыгар сылдьыбыт дьон олохторун үчүгэй өттүгэр уларыта тутан махталлара үрдүк. Кини психолог быһыытынан бу алыптаах кэмҥэ киһи баҕа санаата ордук туолар диэн этэр. Бу маннык мин психолог быһыытынан үлэлээммин дьон санаатын холобур бу билигин пандемия бириэмэтэ буолла. Бу кэмҥэ наһаа элбэх киһи отой ыгылыйда, иһигэр туйулунна һэп. Онно улаана бу кэмҥэ психолог идэтэ саамай наадалаах буола дии саныыбын. Ол иһин сиргэ дьоҥҥо элбэх туһанаҕалаарыбын бу үлэни ордук дии санааммын үлэлии дьабын. Айар-тутар куттаах ыал биир интэриэстээх буоланнар барытыгар бииргэ сылдьаллар. Ыал аҕа баһылыга Александр ордук илии үлэтигэр сыстаҕас буолан уһанарын, тугу эбит айан таһаарарын сөбүлүүр. Кини эмиэ учуутал идэлээх. Мин бэйэм уһанарбын сөбүлүүбүн эс үлэм таһынан он киһи били этэргэ продукт маннык оҥорон таһаардаан киһи астынар уонна дуоһуйар дии. Бу курдук истиҥ иһирэх эйгэлээх эдэр ыал тэлгэһэлэригэр эмиэ мааны харыйа турбут кэлэн иһэр Саҥа дьылынан Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Араас өҥүнэн кустуктана оонньуур таҥастар бу барыта Евразия омуктарын материальнай култууралара. Быйыл Москваҕа Этнората үрдүк муода көрүү бэстибээлин үбүлүөйдээх сыла. Сүүрбэһис сылын бу бэстибээл көмөтүнэн араас норуот таҥаһа киэҥ көрүүгэ тахсар, ол иһигэр биһиги сахабыт таҥаһа. Туймаада ыһыаҕар бу конкурсу ыытаммыт, бу конкурс евразийскай статус ылбыта. Онон эһиил бу биһиги автономия сүүс сылыгар анаан эмиэ Бу Евразийскай куонкурус биһиэхэ Саха сиригэр кэлиэхтээх. Сунтаартан алталыы хомуур таҥастаах икки кыттааччы ситиһиилэннэ. Түбэй Дьаархантан технология учуутала Надежда Аммосова кылтан, сиэлтэн хатан уһаммыт киэргэллэрэ киэҥ сэҥээриини ылан «Этнические мотивы в современном костюме» анал аакка иккис миэстэни ситистэ. Маҥнайгы кыттааһыным. Онон наһаа бу Москва курдук сиргэ кэлэммин бу кытта турарбыттан наһаа үөрэбин. Уонна бу коллекциям аата «Звуки» диэн. Онтон сиэли, сиэли кырааскалаан, ону ситии хатан илиинэн оҥоһуктар барыта. Иккис үлэнэн улуус норуотун маастара Ньургустаана Иванова уонна Сибиэрэп аатынан түмэл кыргыттара көмөлөөн оҥорбут бүтэй бууктаах сонноро «Лучший костюм народов Севера, Сибири и Дальнего Востока» анал аакка үһүс миэстэни ситистилэр. Бу хон хүрүн быһыытын, таһаатын уонна ис өттүгэр тииҥин бу түүлээҕин уонна бу бэйэм түүлээхчит буоларын быһыытынан аҕуһан тоҕус устуука тииҥ кутуругунан тигэн бэргэһэн тигэн таһаардыбыт. Ман таһынан Күндэйттэн төрүттээх Азияна Харлампия уһалааччылаах араас уустартан кыттыылаах айар түмсүү сөргүтүү диэн хомуур таҥаһа ретро-этнического костюма анал аакка бастакы миэстэ буоллулар. Өбүгэттэн тиийэн кэлбит таҥас диэммит биһи таҥастыбыт сөп. Бу таҥаһы хорохтон наһаа буккуйаллар, били хотулар иин диилэ дьиҥинэ уһаттис үйэтинэ таҥас биисэрэ барыта халлаан күөх, маҕан уонна хара буоларын быһыытынан билигин даҕаны хорох дизайнердар наһаа буккуйаллар. Биһиги сахалыы тыыннаах, итэҕэллээх таҥаспыт атын омук дьонугар ураты көрүүнү үөскэттэ, сөҕүү-махтайыы иэйиитин иҥэрдэ. Мария Кобельянова, Саргылана Конобулова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениета, Сунтаар.